Maoni ndine Jackie. Kodi mukudziwa kuti zinayambika bwanji zopita mlengalengazi eti kuti poyamba zinachita kufika potani kuti anthu alimbe mtima kupita mmwamba. Inu tagwirani chakumwa ticheze. Atamba kumene space exploration ma 1950s, ma scientists sankadziwa kunena kuti kodi munthu kuti apite mlengalenga akakhala bwanji, akakhala moyo kapena ayi. Amadziwa kunena kuti kulibe gravity nkongo ya ndama. Amadziwa kuti kodi atati adye chakudya chidyeka ameza adzitha kupuma bwinobwino. Panali zambiri zonena kuti anali ndi mafunso mayankho panalibe. Nde sinkhasinkha kuti angapange bwanji anayamba kuganiza kuti tingatumizeko chani choti tichichite monitor tisanapititseko munthu kuti tidziwe kuti ziyenda bwanji. Amafuna kudziwa kuti angakapume bwinobwino nanga mtima ukakhala bwanji, thupi lathu lingakhale bwinobwino ku space. Nde ma scientists aku Russia anapanga decide kuti ayesere kutumizako galu malo mwa munthu eti aone kuti kodi akatumiza galu zikayenda bwanji. Nde mu 1957 anatumiza galu wina otchedwa Laika eti anamuyika mu chombo ma spaceship ya nthawi imeneyoyo kuti ampange monitor. Ankachita monitor mtima wake, anali ndi zinthu zoti zimapanga record mtima ucha, anali ndi ma devices tosiyanasiyana timapanga recording kumachita transmit ma recordings through telemetry. Nde pa 3 November 1957 Laika anatumizidwa mlengalenga, koma atafika kumeneko mtima wake umaonesa kuti unayamba kugunda too fast, kumathamanga kwambiri, ati anali distress. Anakokhalako ma hours ochepa edi kenako mtima wake unasonyeza kuti wasiya kugunda, and anachita determine kuti anali ndi stress komanso ati amasonyeza ngati kuti anamva kutentha kwambiri kenako mtima wake unasiya kugunda. Ndi anadziwa kunena kuti Laika uja wafa, komanso panalibe njira yombwezeresera. Amadziwa kunena kuti akampitisa mlengalenga akathera momwemo, chombo chimenecho sichinabwerereso, zinathera pompo. Ndi anaona kuti ulendo wa Laika unathandiza pang'ono osati kwambiri, nanga sanabwerereso. Ndi anapangano njira yonena kuti akhale ndi chombo chonena kuti chikapita chithe kubwerera, athe kuchichita control chibwererenso, koma ayikaso agalu ena. Ndi anayika agalu ena awiri, dzina lake Belka wina Strelka. Belka ndi Strelka anapita mlengalenga bwinobwino ndipo anabwereraso ali moyo. Ma scientists ankapanga monitor amene mitima yawo ikugundira, amene akupumira, ma body temperature awo, plus anayika moti makamera ndithu kumaona kati mucho ti agalu aja ali bwinobwino, inde pena kutani angoyandama angotani, koma anaphunzirapo zambiri and anakwanitsa kuchibweseresa chombo chija pa dziko lapansi. Mu 1961 a USA anapanga decide kuti nawonso apange experiment yawo eti, koma samafuna chinyama ngati galu onena kuti palibe chenicheni chomwe atakapange angopita nkubwera. Iwo anasankha chimpanzee, dzina lake anali Ham. Chimpanzee yake Ham anali atampanga train kunena kuti adzitha kupanga control zinthu eti malivers aja onena kuti magia zichani azitha kupanga control bwinobwino, kuti anampanga train zinthu zonse pa level yake ngati chimpanzee, oti azichita respond to zinthu chani cholinga aone kunena kuti kodi atati anthu apite angakagwire ntchito mu spaceship ali mlengalenga ndipo angatentha yatali bwanji. Komanso ankafuna kudziwa ngati kaganizidwe kamasintha kunena kuti malinga ndi kunena kuti kulibe weight, gravity amangoyandama, kuti mwina zimachitaso affect brain, kunena kuti brain iziganizabe bwinobwino. Ndi anamuyika Ham. Ham ananyamuka pa 31 January 1961 kunyamuka kupita mlengalenga. Anakakhala mmwambamo ndipo anapanga complete zonse zomwe anampanga train amapanga bwinobwino. Out of course anali slow pang'ono kusiyana ndi mmene zinthu amapangira ali pa dziko lapansi pa earth, koma zinapanga prove kunena kuti munthu akhoza kupita nkukatani kukapanga zinthu bwinobwino nkubwerako, chifukwa chonena kuti paja machitidwe a nyani ndi munthu ndolingana kwambiri. Ndi anapanga determine kuti ngati chimpanzee wapanga survive nkumatha kumapanga operate zinthu bwinobwino, ndi kuti munthuso akhoza kupanga chomwecho. Capsule yomwe anakwera Ham inapanga splashdown mu Atlantic Ocean bwinobwino, ndipo anampanga rescue, anapeza kuti anabwerako bwinobwino ndithu. Ndi anampanga test kwambiri, ma test osiyanasiyana kumpeza unena kuti ali bwinobwino, pamene ino anayamba kulimba mtima kuti ndi kuti anthu akhoza kutani, anthu akhoza kunyamuka kumapita mlengalenga. Ham anakhala moyo mpaka na 1983, anakhala 25 years. Anapita mlengalenga 1961, so anaona unena ndi kuti zinthu zindiza bwinobwino. Pamene no anthu anayamba kutani kumakwera chombo kumapita mlengalenga after kupanga test pa zinyama kunena kuti it's okay, akhoza kupita nkubwera kwa bwinobwino. Munthu woyamba kutumizidwa kupita ku space
anali Yuri Gagarin wa ku Russia. Ku Russia adapanga ma experiment yawo ndi amene anayambirira kutumiza munthu wawo ndipo anabwerako bwinobwino. Zikomo kwambiri.